1941-45 сыллардаахха Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кэмигэр Саха сириттэн алтонтан тахса тыһыынча чулуу уолаттар Кыһыл Армияҕа ыҥырыллан бартара. Ньурба улууһуттан 2697 байыас ытык иэстэрин төлөөбүттэрэ. Олортон аҥаарын кэриэтэ 1152-тэ тыыннарын толугуран кыргыс хонуутугар охтубуттара. Тыылга хаалбыт оҕонньор, эмээхсин, дьахтар, оҕо аймах кыайыы туһа диэн ыарахаттары аахсыбакка, бэйэни харыстаммакка үлэлээбиттэрэ. Норуот номоҕор киирбит Ньурба чулуу уолаттара уоттаах сэрии кэмигэр хорсун быһыыларын, Ийэ дойдуларын көмүскүүр иһин туохтан да толлубакка сэриилэспит ытык дьоммутун умнубаппыт. Ол курдук Советскай Союз геройдара Николай Николаевич Чусовской, Николай Петрович Кудряшов ааттарын киэн тутта ааттыыбыт. Герой Албан аатын кини Берлиннааҕы операцияҕа кыттыспытын иһин ылбыта. Бары билэбит Берлиҥҥэ Берлин иннигэр Зиелов диэн наһаа укрепленный улахан укреплениелаах куорат баар этэ, кыра куорат. Онно Зиелов история Зиеловский үрдэл диэн киирбитэ. Онно Зиеловский үрдэл иннигэр улахан уулаах аппа баар эбит. Ону капитан Николай Николаевич Чусовской батальона бастакыннан туораабыт. Бу понтонный мост туруон иннинэ. Бу Чусовской бэйэтэ батальонун буойуттарыгар бэйэтэ холобур көрдөрөн аан бастакыннан кини харбаан туоруур бу аппаны. Ити хорсун быһыытын иһин, бу Берлинская операция иһин кини оттон герой аатын ылар диэн эттим. 1974 сыллаахха кини төрөөбүт оройуонугар Ньурбаҕа кэлэ сылдьыбыта. Ол бүтэһик сырыыта буолбута. Онно холобур мин кыра кылааска оскуола үөрэнэ сылдьаммын бу оройуон оскуолатын оҕолорун барытын оройуоннааҕы зарница оонньуута буолбута. Онно кини оттон киирии тыл этэн бу оҕолорго оҕолору алҕаан барбытын олох үчүгэйдик өйдүүбүн. Кини бу олохтон 1997 сылга туораабыта Москва куоракка олорон. Онтон иккис геройбут бу Николай Петрович Кудряшов буолар. Оттон Николай Николаевич Чусовскойтан кини уратыта диэн оттон ыарахан дьылҕалаах киһи буолар. Кудряшов эмиэ сэриигэ бастакы күнүттэн 1904 сылыттан сэриилэспит киһи уонна уоттаах улахан кыргыһыыларга барытыгар сылдьыбыт кини. Холобур, ити Днепры туорааһыҥҥа почти оччоҕотох хаалан баран, взводугар соҕотох хаалан баран кини бэйэтэ кэлин бу дьонугар, табаарыстарыгар кэпсииригэр бу олох немецтэр олох тахса тураллар, тахса тураллар олох бүппэттэр диэн, ону кини ол хаҕаны сүүрбэччэлээх эрэ уол бу хараҕын быһа симэн баран олох пулеметынан олох тохтообокко ытыалаабыта арай эмискэ олох уу чуумпу буолан хаалбытыгар өйдөммүтэ биир да немец суох эбит диэн били өйдөнөн биэрбит киниэхэ онтон киниэхэ ити хорсун быһыытын иһин медаль за отвагу наҕараадаланар кэлин кини 1944 сыллаахха бу Советский Союз геройун аатын киниэхэ иҥэрэллэр. Оттон кини хаамай били кыргыспыт кыргыспыт сэриитэ буолар оту Украинаҕа уонна ити Киев куораты босхолооһуҥҥа. 52 сыллаахха буруйдааһыҥҥа түбэһэн кини хаайыга ууруллар алта сылга. 53 сыллаахха Верховный Совет уурааҕынан Кини бу геройун аатын уонна орденнарын уонна медалин киниттэн оттон сотон кэбиһэллэр уонна оннун герой аатын төннүбэккэ кини 1903 сыллаахха болохтон туораабыта. Оттон дьоҥҥо кэпсии сатыырын оттон элбэх киһи итэҕэйбэт, ким итэҕэйэр, ким итэҕэйбэт Палладио олуһун баллана бу норуокка били күлүү алык курдук Колька герой диэн ааттыы сылдьыбыттара. Онтон бу аат төҥнөөһүнүгэр улахан сыратын биэрбитэ бу Ньурба авиапредприятиетын салалтата, профкома, Ньурба улууһун салалтата уонна республика салалтата. Ол түмүгэр бу 2013 сыллаахха Владимир Владимирович Путин укааһынан Николай Петрович Кудряшовка Герой Советского Союза диэн аата уонна орденнара уонна медаллара түҥнэриллибиттэрэ. Музейга Семен Иванович Сюльскай Собранскай ойуурга сэриилэспит схематын картата маны сэргэ Николаев Тимофей Григорьевич күннүгэ кичэллээхтик хараллан сыталлар. 1945 сыллаахха ыам ыйын тохсус күнүгэр маннык суруйбут. Бөлүүн икки чааска дылы үлэлээн баран утуйдум. Сарсыарда аҕыс чааска канцелярияҕа бардым. Оперативнай дежурный офицер Германия капитуляциялаабытын туһунан кэпсээтэ. Поздравил. Бүгүн праздник. Түөрт сылы быһа күлбэтэх, үөрбэтэх бэйэбит дьэ, күлэр, үөрэр, көрүллүүр күммүт буолла. Тоҕус чаас саҕана штаб начальнигар дакылааттаатым. Онтон үлэни сабам, бэйэм көрүлүүргэ соруннум. Сэриигэ эдэр, доруобай, дойдуларыгар бэриниилээх, күөгэйэр күннэригэр сылдьар дьоннор талыллан бартара. Олортон Ньурба куоратыгар билигин Ефремов Илья Гаврильевич баар. Төһө да тоҕуһун бэһис хаарыгар үктэннэр, дьиэтин иһигэр көмө киһитэ. Кииллэрэ кыайыах этэ диэх курдук биһиги мэник санаабытыгар уолаттар кэпсэтэр буолар этибит. Дьонтон эрийбит уһаан тэнийэн киирэн барда уонна ылбыт сирэ кэҥээн алҕаа кыраньыысаны үксүн ылан итиэннэ чугастааҕы куоҕус куораттар үксүлэрин буомбалаан дьэ кыайан-хотон киирэн барда туохта үлүгэрдээхтик. Ол бириэмэҕэ дьону биланы Эриигэ баран барбыкый дьэ түргэнник кыайыйта диэбиппит дьэ кэлэ оҕуста доҕоор 41 сыл ханнык ыйыгар этэй доҕоор атырдьах ыйыгар этэ дуу маал хойутуу дьэ эриигэ ыҥырыы буолла сахалары биһигини кытта Ньурба оройуонун кытта Һунтаардары ол ыҥырыкка түбэһиннэрэннэр икки оройуон дьонун 41 сыллаахха 41 сыллаахха аҕыйах аҕай соҕус киһини чолу элбэх киһини ыыппатахтара бастаан Сэриигэ иттилэр уонна дьоннорбут үксүлэрэ уһаабатылар, ол күһүнүгэр эҥин уонна барааттаҕына кэриэтэ сэриигэ киирбиттэр уонна өлүтэлээн үксүлэрэ өлүтэлээн тураллар. Илья Гаврильевич сэрииттэн төннөөт 1956 сыллаахха олоҕун аргыһын Мария Иннокентьевна Андрееваны көрсөн, икки оҕону төрөтөн, удьуор утумун салҕаан эйэ-дэмнээхтик олорбуттар. Аһарай эйэлээх этилэр, иллээх уонна кыһырбаттар, киһи кыһырбат да уһуннук олорор быһыылаах санаатым. Куруук үөрэ-көтө сылдьааччылар. Ол истибэтэ ону бэйэ-бэйэлэрин наһаа үчүгэй өйдөһөр этилэр. Ол иһин киһи араата уһун олохтоох буолар быһыылаах. Уонна үчүгэйдик аһыыллар этэ аһылыктара били барыта сахалыы ну оннук ас киһиэхэ доруобуйатыгар эмиэ үчүгэй буолар быһыылаах диэн Диэтим уонна дьэ успокойно нус-хас олорор. Билигин да паапам холобур оннук олорор. Биһиги оннук олорорун эмиэ хайыбыт диэххэ условия олоро оҥоробут буоллаҕа киниэхэ. Үчүгдүк уһуннук олордун диэн. Билиҥҥи көлүөнэ ыччат аан дойдуну атыйахтаах уулуу аймаабыт суостаах сэрии сылларын умнубат. Бу туоһутунан үс муннуктаах суруктары уоттаах сэрииттэн төннүбэтэх буойуттарбытыгар дьоллоох, эйэлээх олох иһин тыыннарын толук биэрбит саллаакка үйэлэргэ сүппэт махтал тылларын сурукка тиһэн уураллар. Мин абаҕам бу Маалыкай олохтооҕо Степанов Дмитрий Федорович Ильмин күөлгэ 1904 сыллаахха армияҕа ыҥырыллан барбыта уонна 19 хайыһар биригээдэтигэр Новгородская область Ильмин күөлүгэр ровно дьэ били аандаан ата дойдутун аймаабыт сэриигэ бу кыргыһыыга оттон киирсэн ол кыргыһыыттан төннүбэтэҕэ. Оттон эдэр баҕайы сылдьан барбыта 19-тааҕар уол кэргэнэ да оҕото да суох Били мин аҕам кэпсииринэн кини аһара бэйэтин кыанар иҥин диэччи уонна уҥуоҕунан да саха уолугар киһитигэр үрдүк уҥуохтаах бэйэтин кыанар баҕайы миигин наар улахан уончалаах уолу наар көхсүгэ сооһойдьон сүнһүгэ сылдьан били үүрэр иҥин диэччи оттуу иҥин били баралларыгар инньэ диэн кини кэпсээнинэн аҕам кэпсээнин санаатахпына арааһа бу били били саха оҕотугар былыргы онтон били хара үлэҕэ эрчиллибитим буолан наһаа кыахтааҕым быһыылаах. Ол иһин онтон ол ровно онно талыллан барбыта буолуо дии саныыбын. Били хайыһарынан уонна оттон буччут киһи быһыытынан били этэргэ дылы. тииҥҥэ харахха түһэрэр иҥин бутчуттар буолан ол бригадитигэр хайаан барбыта буолуо дии саныыбын. Тыыннаахпыт тухары уонна тобу хаха киһитэ баарын тухары норуот баарын тухарыттан биһи туспутугар дьоллоох олохпут туһугар толук уурбут дьоннорбутугар оттон махтанабыт. Биһиги Ньурбабыт улууһугар Алексей Афанасьевич Софроновы билбэт киһи суох буолуо. Ол курдук мин киэн туттабын бу кини сыдьаана буоларбыттан. Кини биһиги таайбыт, биһиги эһэлэрбит бииргэ төрөөбүттэр. Бу Алексей Афанасьевич хорсуннук сэриигэ биһиги үчүгэйдик бу кэнчээри ыччаттары үтүөтүк кэрэтик олороллоругар чахчы этин сэймэктэтэн бэйэтин бу тыынын толук уурбут киһиттэн биирдэстэрэ. Онон биһиги ахтан-санаан бары аймахтар ахтан-санаан киниэхэ иһин биир кини дууһатыгар сүгүрүйэн тураммыт киниэхэ сурук суруйабыт. Сыллар-күннэр ааһыахтара да буоллар, кинилэр албан ааттара умнулуо суоҕа. Ыар олоҕу тулуурдаахтык ааспыт аҕа көлүөнэ дьоннорбутугар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит. Олох күнэ, уруй күнэ, норуоттарга эйэ, эрэл туругурар дьоллоох күнэ, Кыайыы күнэ бүгүн үүннэ. Үтүө күммүт, үрдүк күммүт, үйэ-саас көлбөөдүйбэт, өһөр диэни өрүү билбэт, Кыайыы күнэ бүгүн үүннэ. Сэрииттэн төҥнүбэтэх буойуттар үрүҥ туруйаларга кубулуйан, кыраман халлаан үрдүттэн ааһаллар биһигини уруйдаан. Көтөллөр сэриигэ киирэрдии сэлэлээн, сүтэллэр күдэрик быыһыгар, арай өссө да хойукка диэритин иһиллэр кутурҕан ырыата. Хас саас күһүн аайытын ааһаллар үөр туруйа буоланнар, уоттаах сэрииттэн төҥнүбэтэх биһиги ньургун буойуттарбыт. Бүгүн Кыайыы күнүгэр ыраас санаа ыра буоллун, уруй тускул улааттын, саргы дьаалы салалыннын. Өрөгөйдөөх үөрүүбүт үйэлэргэ салҕаннын, умнуллубатын ким даҕаны бу кыайыыны уһансыбыт. Махтанабын бэтэрээн эһэбэр, сүгүрүйэбин тапталлаах эбэбэр, эйэлээх олоҕу турууласпыт күндү ытык дьоммутугар, дьоллоох оҕо сааһы билбэтэх, улахан дьону солбуйбут, үлэ үөһүгэр эриллибит, харах уулаах улааппыт, тулаайах амтанын амсайбыт, чороҥ соҕотох иитиллибит, аҕа аатын ыҥырбатах сэрии сылын оҕолоругар. Дьоллоох эбиппит биһиги сандаарар бу күнү көрөртөн, ийэ сир күөнүгэр олорон үүнэр-сайдар аналбытынан. Оҕо барахсан көҥүллүк көччүйдүн, сибэкки барахсан силигилии үүннүн, күөрэгэй чыычаах уһуннук ыллаатын, суох буоллун сэрии, уруйдан, кыайыы күнэ!